Kama nakuja ufata umugozi akawushira hejuru akabafata nk'urunuguru mbase bakamukako umuntu akaduga akicaramo rero rwari ruzunguka mbona abo bantu baruzuye ishuri rambariyemo pasiteri urazi ko naguhaye ijambo rivuga ngo tekera risigura ngo wapimwe usanga nukwiye turaberera abantu batangure kuduga ku munzani rero kuduga ku munzani mbona wa mbere arahagurutse aragenda ku munzani ageze ku munzani atangura kuborerwa mbona mu mazunguruka imborerwa biranga ko ahagarara akigumya bikanga mbona birase uwo muntu arambara ati wabonye ati ujya muntu ubona yopima ibiro bingana yabwira uwo muntu ati ni wowe bimenya zanumva ijwi ngo tekera numva ijwi ngo tekera umvise umubabaro uwo mbona arakorotse avuyeyo no hasi cyangwa ngo none ujya uwo mbona ameze kujya yabaye iki ngo igituma yaborewe ujya ubona yaborewe ngo harimo ababorerwa inzoga harimo n'ababorerwa amajambo hariyo ababorerwa amajambo harimo n'ababorerwa inzoga n'abantu bose umunzani ukabona bariko baramera abantu baborewe ngo bamwe bazobubona baborewe abandi nabo urabona umwotsi uriko uratumuka hose uko natoka nakuja umenga bamucanye ku mutwe ngo bose niwabona abatumuka ku mwosi kuja mwotsi ubona ngo n'amajambo y'isaku maneno y'amasengero ngo nta muntu n'umwe ngo yoja kuja munzani umuntu asakuza mtu wa masengenyo yo atatoda eti pakaingia wengine yabatodesha abantu bose barashambwa badutse kuwa munzani kuja kwa mwotsi wamenga ibindi byose baturiye mwotsi uraduze ila kabobana byongera sema Mungu yeje bakumendira ikiraka ariko itari kiraka urera hose kubara umuriro ntububore ariko ukabona umwotsi gusa shamba namurabujya bose ndawuraba bazungurirwa umwotsi uri kuri bo aramarira ngo ojya mwotsi n'amajambo ni maneno ariremera amajambo bane barabesha maneno amajambo abantu bari mu saku baratekeranya barabesha abandi baribona amajambo zimwe enyi wa imbara senzi reka nihere kuri twebwe n'abaririmbyi abakozi b'Imana yemwe shengero mwebwe muri hano wirinde amajambo yawe itekere imbere y'Imana naho wowe utanga amafaranga itekere imbere y'Imana umuntu yubahuka akarema ikinyoma akakidendezanya avuga ngo pasiteri yavuze ibintu amesema yakoni yavuze ibintu umuririmbyi yavuze ibintu mwarimu yavuze ibintu umusenzi naka yavuze ibintu protokolo yavuze ibintu umugabo wawe yavuze ibintu umugore wawe yavuze ibintu ugasanga mana wawe tabarishengero Imani
abantu babotse bana bijya rusatsi ni Imana irambariramo bajya nabo ingeso zabo inyifato yabo iranuka yagiriye abantu benshi nabi yarononye abantu iyo bababonye baca babigana bavuga inyifato ya nabi ingeso ya satsi ariko babaduma nzabona haranditswemo abajya nabo Imana itubabarire cyane. Urashobora kwanda kunama gato Imana itutabare cyane. Urashobora kunamuka kandi Imana Imana ya pere niko navuga kuri abantu uyu munsi ariyo baba mu rugo babwirwa ngo teke ingene babanye n'abagabo babo babwirwa ngo teke ingene babanye n'abagore babwirwa ngo teke umubano bane ntabaru bababire ungirira imbabazi nama niko ndabivuga umumwe wese atoba kubikwiranye n'ibyo yakoze hano ndafise madamu wanjye jewe ntatomofasha madamu ndamufasha ubunyezi ariko igihe Imana imukeneye nanjye Imana inkeneye cyane nzambivuze umwe wese atamba yiwe hano nafise abana badusenge ba juste murashobora kubwirwa ngo teke n'abana bamutibera amaso bimuzombaze ngo papa yari pasiteri ibingana niko ndavuga bizogufasha uzofashwa nk'uko abandi bariko barafashwa nutafashwa akazi kawe uzoja mu muriro niko ndarara nta kintu na kimwe nzogufasha babarira Imana mbabarira hano ndafise abagenzi ndabafise inshuti kandi bakunda ariko nimutaba amaso muzobwirwa ngo tekeri muzorira bona hano ndafise petit frere yewe njinde tuvuge nutaba amaso nta kintu nzogufasha frere n'ijambo nzogufasha n'iringana ndiko ndakubarira niryo rishobora kumufasha bikamufasha uyu munsi neza umunsi nzabizovuga nzobwira ngo pasiteri we ari mwana wacu Imana yarasizeho umwanya wo gutabarwa n'uyu nyene n'iyi saha nyene abasambana nimusambane abanywa inzoga nimuzinywe abakora ibyaha nimubikore ababesha nimubeshe abiba nimwibe ariko mumenye neza mu ruhanda rwanyu handitswe tekeri naho utwara amafaranga handitse tekeri naho uri kurayabiguza handitse tekeri imbere y'Imana bitekereza imbere y'Imana bitekereza negutogura imodoka uyigendereko ariko ni tekeri iyo modoka uzoba wicaye ijuru rizosoma tekeri ijuru rizosoma tekeri umure mu nzu y'Imana wambare kositime ariko ijuru ubarizwa ngo tekeri naho wambaye kositime tekeri imbere naho wambaye amaniro abandi nabo barapimwa wanapimwa Imana bakutayasanga ntibakwiye Imana yakuhaye akazi wibajije ngo n'ubuhinzi unajifikiri ni ubuhinzi zako hapana alihawa akazi amekupa kazi Imana yakuhaye akazi umushahara wose urafata ukamira yote hakikira